I lenei foi aso fou, ia aemaise ai foi o lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua taitai saogalemu mai ai le soifua manuia o si o tatou atunuu, ia i lenei foi aso Toonai i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia pei foi ona maimoa ma silasila mai, aemaise foi o le faafofoga mai o le tatou atunuu, se isi foi lenei o faaopoopoga o le tatou polokalame o le ripoti o le tatou maketi i Fugalei nei. Ia o le faiga paaga lava o le tatou alaata le TV9, le alaata le tatou Malo, aemaise foi o le tatou alaleo o le siufofoga o le atunuu le 2AP. Ia fiafia foi i lenei taeao fou ma faatasi ma le sui ia o le ofisa o le taui o faalavelave tutupu faafuasei, fetalaiga ia Sua, ia aua foi ia se faaopoopoga ia o le tatou ripoti o le tatou maketi ia i lenei foi vaega o le taeao. Soifua manuia Sua i lenei taeao fou o le Aso Toonai. Ia, ofoalofa ma faatalofa Tupai aemaise foi le afioga ia Masoe ma le faafofoga mai a le ofisa mamalu aua lenei taeao fou tatou fetapai ai ma gafatau soifua i le agalelei o le Atua. Ia aua lava le tulaga o le tatou galuega e logologo puialii pei ona i ai le faipaaga pei ona e fetalai, ia le tatou alaata o le TV 2AP, ia po o le TV9, ia aemaise foi o le tatou ofisa le taui o faalavelave faafuasei. Ia le tulaga o fua o faaeleeleaga ma faatoaga aemaise foi ia o le auaunaga masani e pei ona i ai le maketi i Fugalei nei, ia aua le nofo silafia i le tatou atunuu, ia e autovaa mai aua faiga faatau mo le aso Sa taeao. Ia, faafetai Sua o lea matau o lea e fai lava sina tumutumu, ia ua uiga ese foi lenei taeao, ia aemaise foi ia o le a le matau o le ofisa pei ona i ai fua faaeleeleaga, ia aemaise foi o fualauaina, ma fualaau taumafa mata, ia aua foi lenei aso Toonai, aua ou te talitonu o le tapenaga lava o le Aso Sa lea ua tapena i ai le toatele o si o tatou atunuu. Moni lelei le saunoaga a Tupai. A matau i ai i lenei taeao i le matagofie o le tulaga i le autovaa mai o le aufaifaatoaga e ala i fua o faaeleeleaga, ia, mataina foi ma manaia. O le aoga foi la lea o le polokalame, ia ina ia mafai ona silasila mai le mamalu o le atunuu o lo o faapena foi ona tapena e agai mai i le maketi nei, ia, e lelei lava le aga mai, a o la ua silafia tulaga o i ai le maketi, fai foi i ai lana faatatau, ia, aua fua o faaeleeleaga. A i ai lava se mea o misi, ia, ou te le iloa a ou fua i ai i lau vaai i lenei taeao, ia ua atoa mea uma e ala i tapenaga a le tatou atunuu i lenei taeao. Malo faafetai. O le a maimoa mai le tatou atunuu, ia, aua foi le faagasologa o le tatou polokalame o le Ripoti a le Maketi i Fugalei nei. O le maimoa mai lea o le tatou atunuu, ia, i le tulimanu pito i tua o le tatou maketi i Fugalei nei, ia, ua amata foi ona fola le tele ma le anoanoai o le meamata, ia, o tulaga o talo, ia, $20 i le matau atu ai, ae ova ma le 10 talo. Ia, maua le talo, ia, o le ako kaamu, ia, aemaise foi o ato popo. Ia, i lenei foi taeao maua le fusi luau. Fea le sau ai le tatou meamata faamolemole? Magiagi. Ia, Magiagi le afioaga lea e sau i ai lena foi ia poloka, ia, aemaise foi o tatou faifaatoaga lena. Ia, matagofie lava ia tulaga o fua faaeleeleaga, ia, aemaise foi o tulaga o i ai ia le tautalo. Ia, o tautalo lapopoa ia, ia, e 3 i le 4 talo i le tautalo e tasi. Ae $20, fai lava sina lapopoa ma manaia. Ia, lea foi ua fola aua foi le tatou atunuu. Ia, o le popo, tele ma le anoanoai le popo. O le tau popo lea e i ai, ia, e pe 8 agai i le 10 popo i le tau popo, $5, $10, faasolosolo mai lava i talo, ia, o isi mea o tau uli. Ia, o lo o faatau faatasi lava le uli ma le talo, o le talo paepae, ia, aemaise ai foi, manaia lava le lapopoa o tulaga o meamata lea ua i ai. Ia, faasolosolo mai lava o tulaga o aufai, ia, aemaise ai o le tatou akokoko lena. Masalo pe 30 agai i le 20, pe 20 agai i le 30 le tau o le akokoko, faasolosolo mai lava i popo, ia, aemaise ai foi, ia, o tulaga o aufai, ia, ma le tele ma le anoanoai. O le tulimanu lea tatou te i ai o tulimanu o tulaga o meamata, mea o talo, taamu, manaia le lapopoa o taamu. Ia, o le 30 i le 40 tau o le taamu lena e i ai. Ia, faasolosolo mai ai lava, ia, i le itu lena e i ai, ia, o tulaga o meamata. Ua manaia le meamata le tau matau atu ai foi, ia, i lenei vaega o le taeao. Ia, na taamu e $50, ia, o le faafesagai ma le food court a le maketi lea e i ai ia le vaega lena. Solo mai lava i le isi itu, ia, maua le ato ulu, manaia le matua o le fuata lea ua i ai. Ia, 30 lava le tau o le ato ulu lea ua faatau ai. Ia, tele ma le anoanoai le taumafataga, ia, aemaise foi o le meaai ia i totonu o le tatou atunuu. Ia, aemaise ai, ia, o tulaga o aufai. Matau atu Dwayne i le taeao nei, e pei ona silasila mai le loli lea. Ia, o lea ua sau e amata, ia, lea ua ave le ato ulu. Lona uiga o le chips, fale le chips ulu. Ia, ma vaega foi lea o talo la e fau mai. Taga talo la e, o tulaga foi ia o faleaiga ma faleoloa tetele. Lea ua agai mai ai le tatou atunuu. Ia, faasolosolo mai lava i le isi itu lea, o tulaga o popo. Ia, $5, $5 agai i le $10, maua le fusi luau, maimoa mai, maua le fusi luau. Sosolo mai lava i le isi itu, ia, o tulaga o uli, ia, o talo, o le kalo piniki, kalo mumu, kalo paepae. Ia, ioe, maua le taufi. Fia le taufi lea alu? O ai ona le ufi? O ia, pei lava la e agai atu e fai se faatau a le iputi. Nga, ia, nga, pe 30 i le 40. Ioe. O lea lava, ia, matuai fue lava le tagatalo ia. Ia, o le isi lea vaega e tele ina fiafia ai foi le aufaifaatoaga ia, o oka tetele ia o tulaga o meamata, pei ona i ai le ula, le loli tele lea. Loli lea sula. Oh, ia, o lena. Ia, maimoa mai ai le tatou atunuu. Ia, o se oka tele lea ua faapena ona alumia ai foi, ia, i lenei foi faatau latou ia. Ia, o le maimoa mai lena i le isi itu, ia, tulaga o le taamu, ia, aemaise ai, ia, o le tulaga o le tele ma le anoanoai o le taumafataga. Fea le sau i ai le Aleisa, Aleisa i Sisifo, ia, si tinā lena, ia, 20, 30, Ia, o lena, 20, 40, 50, agai ai i le 60. Ia, tulaga foi o le taamu lea ua i ai. E sau lava o le ufi lea e sau ai ma sue. Mai tatou taeao nei, o lea ua tafaasolo mai, ia, o le sau o le ufi lea ua sau ai. Tele le ufi. Ia, aemaise ai foi, ia, o lenei taeao. A faapea o gau ua silasila mai le atunuu i tulaga o tatou tauufi, vavevave mai loa. E ua e sau ua uma le tauufi. Ia, lea ua fa $50. Ia, manaia le tulaga ua i ai foi, ia, tatou tauufi, ia, i lenei taeao. O lea lava a masoe o lea e ta te faasolo mai, a o lea e lau lava le loli lea. Lau le loli lea sula. Ia, e alu le talo, alu le fai, alu ma le ulu. O uiga o le chips ulu, o le talo, o le talo, ia, ma le fai. Ma le fai. Ia, o le tulaga lava lena. O lea na amata mai lava le fue a le loli lea le pito i tua lea ua oo mai ai i luma o lea e fue. Malo lava. Tusa le alu a le tusa le mea lea i ai, alu a le tautalo i lalo, a fue i koga o le ato. Ioe. Ia, o le vaega lena. E le i mea ane ua e tuai mai, faapea e te sau faafiafi foi lele pe faaooli, o lau taimi lava lenei. Manu lea manaia le mea maka. Ia, o le tulaga lea. Faasoesa. Ia, 30, 20, 30 le aulapoa ia. Ia, faasolosolo mai loa laia i le tai 20 lena. Ia, nisi foi o le mamalu o le atunuu na ua faatauina nisi o meamata, ia, aua lava tapenaga o le Aso Sa latou ia. Lea ua tatou oo mai i le tulimanu pito i luma faafesagai ma le Farmer Joe ma le Frankies. Ia, manaia le aulelei o talo lea ua faatauina i, ia, i lenei foi taeao latou ia. Ia, aemaise ai foi, ia, o le itu lenei faasolosolo mai lava le pito i luma, ia, aemaise ai foi o le maimoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu. O le maimoa mai lena ma le silasila mai foi a le faafofoga a le tatou atunuu, ia, i se isi lenei o faaopoopoga o le tatou polokalame o le Ripoti o le Maketi. Mo se isi faaopoopoga i le vaiaso fou, ia, le matou tatalo faamanuia tele le Atua i lenei aso, aemaise ai foi tapenaga o le Aso Sa i le aso a taeao. Ae mai le tatou Ofisa o le Alaata o le TV9 aemaise o le 2AP Siufofoga o Samoa, ia, ma le faiga paaga a le Faalapotopotoga o Taui o Faalavelave Tupu Faafuasei i le 2AP. Manuia tele lenei aso, tofa soifua.